Helo, enw fi ydy GemauGwych a heddiw, dyn ni yn mynd i fod yn chwarae Minecraft ar yr Xbox One. Hyn di dan 3, fod illa dan 4, wel, pan dwi wedi dilla, os da chi ddim wedi gweld y fideo dwytha, wel, gwch chi gyd gwybod be nath i gwaith. So, da chi gyd yn gwybod be nath i os dwi'n gwch chi fynd i, dwi'n chwarae ar texture pack one, plastig, un plastig, a heddiw dwi, beth gyntaf dwi'n gwneud ydi troi'n ddydd. One. Mae'n ddydd. Yes. No. Dwi di, achos hyn di'r wsos olaf, un o'r fideos olaf dwi am roed o'n anodd. Yn y fideo yma dwi mor benderfynol yn neud tŷ. Dwi jyst yn mynd i neud tŷ o'n. Rhaid mi jyst torri lawr bob ddim. Beth yn meddwl da? Torri gwydan ar ôl. Dwi'n meddwl os mi dechrau wneud yr channel yma. Dwi di dechrau wneud, dwi di dechrau mynd yn Gymraeg. Wel, o'n i'n barod yn Gymraeg, ond dwi di troi mwy Gymraeg, dwi'n gwybod mwy o eiriau Cymraeg, hyd yr dwi'n gwybod lot o eiriau Cymraeg, ac bod dwi'n meddwl na. Beth sy'n meddwl na? No, so ni ddim yn meddwl hwnna. Go iawn. So ni ddim yn meddwl so ni di wneud hynna da. Wan, dyn ni'n mynd yn ôl at y pentref a gweld beth fydden ni'n wneud. Ni mo. Dwi jyst yn mynd dwi'n mynd i adael. Mynd i'r awr yr ogof, mynd i lawr y ogof, yn yr ogof, pan dwi'n canu hyn, os dwi'n mynd hyd yn un Nadolig. Da chi di, dwi'n mynd neud hyn ar diwrnod crempog, ond sut diwrnod crempog fatha chi? Dwi'n meddwl dwi wedi siarad am diwrnod crempog ers ddoe yn y fideo nath erioed mynd ar YouTube. Wel, ddim mynd ar YouTube achos oedd wedi cael ei recordio'n iawn, a wedyn mae bod dim drwg wedi digwydd. Dwi'n gwybod be nath ddigwydd hefyd diwrnod ddoe. Iawn, sy'n mynd i gadw chdi, Mister, yn y mama. A byddai mor hapus cael gwneud tŷ newydd fe. Iawn. Wow. Iawn, dwi eisiau gwneud crafting table yn. Iawn. Dwi'n barod. Fysa chi gyd yn meddwl swn i'n ofyn hyn? Da chi di meddwl yn wrong, achos mae pethau yma dal yn mynd i fy meddwl.
Down. Creeper blood. Who's doing that? Okay, dim syniad beth. Dim syniad. Okay. Pawb yn abod fi? Go iawn. Gyn pawb syniad beth fi na. Ond dwi'n jyst yn jocian, achos dwi'n eisiau bod yn embarrassed ar y camera. Mewn fideo da. Ond dwi'n siarad am bethau fel, go iawn, da chi gyd yn... Fel, sa chi'n licio... Wel, dwi'n go. Okay, wan dwi wedi colli sut i wneud drws. Please deud fi'n cael ei am... Oh, yes! Eisiau drws yn iawn. Yna un bwtwm. Yes! Hwna tro cyntaf mi i grafftio y Minecraft. Rhaid mi ddeud, do'n i'm yn gwybod os o'n i'n gallu neud na. Ond, it's a go. Ram bam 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 bam. Wow. Dyn nhw'n mynd i lawr ta... Dwi'n mynd i fyny. A checio. Boost options. Ha. Gwybod beth sy'n digwydd. Gyda mwy o lyn. Dwi'n meddwl sa'n neb. Na, dwi'n meddwl sa'n neb yn... No, sa'n neb yn mynd i. O, so ni'n meddwl... Neu siwr mynd lawr. Gadael? Na, adael yna. Ti lwcus, mate. Wan, fyddai'n yn y diwedd yn neud tŷ fi. Dwi'n gwybod faint yna chi sy'n mynd i ofyn am hyn. Dwi'n gwybod dim achos... No, sa'n neb yn gweld fi yna de. Dau, tri... Dwi'n jyst mynd y llaw fel yr dan gynta allan o bren. Dyn nhw'n iawn bydd. Mond yw 10 munud bydd y fideo yma'n cael ei wneud. Okay, fa ma di tŷ fel rŵm fi. Fa ma lle mae'na... Na jyst llun mwy ddau mewn. Fel rhywbeth. Iawn. Mi'n o well. Mi'n o well. Dwi'n sydd, dwi'n teimlo bod i'n chwerthin ddo. Byddai'n teimlo yn... No, byddai'n teimlo yn... Dwi'n all. Da chi'n neud mi'n... Da chi'n neud mi'n bananas, go iawn.
rhaid mi ddweud. Gael mae'r pobl ma'n neud fi bananas. Sori fi dan gwrthan y tŷ, ond gobeithio wnaethoch chi licio'r fideo yma, fod jyst dipyn bach fydde roed wneud y fideo yma, achos, jyst am dipyn bach, achos dwi jyst i, do'n i'm yn gallu wneud am hir heddiw. Dwi mor sori, ond dyna rhaid i y byd fynd, de. Rhaid i'r amser fynd fel chwel, Dwi'n gwybod, peidiwch y poeni, byddai'n neud fy'r ystafell fi'n well yn yr dan nesaf. Dwi'n mor sori. Mae'n gwybod sut dwi'n teimlo yn, achos na weld chi yn y fideo nesaf. Dwi jyst yn mynd i'r... So, dyna ddiwedd o'r fideo yma, ac na weld chi yn y fideo nesaf. Ta!